Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien an sa zedi. Anou pran konesans bann tit. Nou selebre azordi lanesans di die Ram. Ram Navami, li selebre par bann lapriyer, laresitasion Ramayan, bann fidel fer egalman bann ofrand avek frwi ek fler. Zordi, sa fer 10 an zour pou zour apre ki finn ena bann inondasion mertriyer ki finn kout lavi a 11 dimoun, le 30 mars 2013, finn ena enn seremoni depo de zerb an prezans Premie Minis ek bann pros de bann dispari dan Port-Louis. Premie Minis finn resevwar bann pelerin blese pandan linsandi de zot kawal pandan pelerinaz Ganga Talao lemwa dernie. Zordi apremidi, dan Port-Louis, sef gouvernman finn promet zot pou fer de so mie pou ed zot. E deor, Lasanble Zeneral ONU finn adopte enn rezolision ki viz a retablir bann obligasion bann leta an matier aksion klimatik. Bienveni dan sa zournal. Nou selebre azordi lanesans die Ram, venere kouma enn sinbol verti, imilite ek drwatir, dabor pou bann om relizie ki inspir ainsi lasplander lavi Ram, inkarne par lamour, partaz, pardon, lazwa ek lape pou tou dimoun. Li inpregn de sa bann valer, predikater ek met spiritiel, zot ainsi apt pou vinn lepon dan lasosiete pou repann parmi bann zom ek bann fam larmoni, lalimier ek linite. Die Ram, li konsidere kouma setiem inkarnasion die Vishnu. Ramayan rakont lepope trionf Ram lor lemal inkarne par Ravan. Ram Navami, li ainsi selebre atraver bann lapriyer ek laresitasion Ramayana. Bann fidel konble de boner ek piete an sa zour selebrasion Ram Navami. Azordi, le 30 mars, bann Indou selebre Ram Navami, ki lanesans die Ram, ki lasetiem inkarnasion die Vishnu, e pandan nef zour, finn ena bann lapriyer ki finn rezone dan bann tanp atraver pei. Soley reprezant lalimier, lazwa, lespwar e viktwar. Alor, linn la pou linn vini pou detrir lemal. Ram, depi so lanfans, li ti enn zanfan bien saz, obeisan anver so paran. Linn fidel anver so madam. Se sa, Ram, li la, li reprezant lapwisans, lafors, enn trankilite dan li, ki so nom mem, li reprezant kwa? Lesoley, Ram. E ala rever Ram, lesoley. A la se Agni, lefe. M, se lakonpasion, Marma. Se sa, Ram, li vinn lor later, li soufer pou nou, pou li montre nou le bonn valer, le bonn kalite, seki inn ansegne dan le Vedas, e mem dan lemond aktiel ki ranpli avek pese, laenn, linfidelite, tou seki nou trouve lor later zordi. Li ti bien tann anver tou. Mem bann zanimo ti kontan li kifer, par so bonn kalite, linn detrir lemal. Lemal reprezante par Ravan. Enn kantite demon ankor ti vini, li dir, sa se li reprezant kwa? Nou ego. Nou ego, lapese, gourmandiz ki ena dan nou, grannwardiz ki ena dan nou, linfidelite. Ram inn detrir tou. Dan nou leker, nou bizin prop. Nou bizin pir, nou bizin kontan zot tou. Ram, li dir toultan, li bizin kourbe. Kouma sa zarb ki raport frwi la, li kourbe, li partaz so frwi e li pa manz frwi la, li. Ram, li koumadir enn pon. Enn pon ki li fer, li fer tou dimoun rezwenn ansam li. Se sa, li aport linite dan lafami, dan lasosiete. Se sa, Ram, enn sosiete, enn linite kom kwa, enn dan larmoni. Se sa ki Ram anvi, le partaz, se sa ki Ram Navami, ki se pa nou selebre sa midi, kan soley li lao, savedir la ou gagn tou sa splander de Ram la ki nou trouve la. Se sa Ram. Ram, mem Ravan, li ti pe al touy Ravan, li ti donn Ravan lasans de repantir, vinn donn pardon, aksepte so fot. Ravan pa ti aksepte, parski so ego ti tro for. Enn om relizie, li bizin sinboliz omwin enn parti de Ram an limem. Si li lir Ramayan, sa liv sakre ki Tulsidas inn ekrir la, li bizin met an pratik seki Ram pe ansegne pou li kapav montre par so bonn lexanp ki Ram ve dir sa. Si li mem pa pou fer seki Ramayan pe dir, li pou ansegn Ramayan, li pa ve dir nanye. Enn om relizie, li bizin zame pans de mal enn kikenn, zame koz de mal enn kikenn, pa fer okenn diferans. Dan lasosiete, gran, piti, ris, pov, sa fode pena. Dan lasosiete, li bizin kontan zot tou parey, ansegn zot tou parey, pres lemoral pou ki nou gagn enn sosiete, omwin, nou bizin pli bon ki aster la. Laperfeksion pa existe dan lemond materyel. Ram ti la reprezant laperfeksion, me lemond aktiel, li pa parfe. Me omwin, nou fer enn premie pa anver sa. Seki Ram inn ansegne, nou sey dousman, dousman met li an pratik dan nou lavi. Si gourou la mem pa pou met sa an pratik, so bann zelev pa pou met an pratik. E pandan 9 zour, finn ena bann lapriyer ki finn rezone dan bann tanp atraver pei. Die Ram inkarn laperfeksion ainsi ki ladrwatir. LMBC ti prezan dan plizier tanp atraver pei. Egalman a LMBC, finn ena lapriyer ki finn fer pou selebre lanesans Die Ram. Reportaz. Pou bann Indou, Bondie Ram, li enn lexanp de drwatir ki nou bizin swiv. Ek li ti finn aksepte al an exil pou les so rwayom a so frer pou respekte promes so papa. Ram Navami se enn doub selebrasion parski nou onor egalman lafors divinn kreatris Ma Durga. Depi koumansman fet Ugadi, finn fer lapriyer spesial dan plizier tanp atraver pei, kouma isi dan Ramayana Center dan Union Park. Nou gagn, kouma dir, enn lokazion pou celebrate so janam la, nou fer li begne, nou fer li met nouvo linz, nou pe, kouma dir, get li kouma enn ti zanfan ne la. Ramayan सेंटर राम मंदिर में भगवान माँ भगवती की उपासना की। Isi dan Ramayana Center, nou'nn selebre bann nef form de Ma Durga pandan 9 zour. Azordi gramatin, nou'nn koumans bann lapriyer bien boner an loner Die Ram. Bondie Ram, li enn figir divinn ki inkarn drwatir, sazes, lamour ek sakrifis. Dan Kan Foukro, ti ena enn latmosfer de piete. Selebrasion Ram Navami, se enn loportinite medit lor bann presept ansegne par Bondie Ram, ki inkarn bienveyans, piete ek laverite. So larive dan lemond, li selebre neviem zour dan mwa Chaitra, selon kalandriye indou. Dan Plaine Magnien, plizier bann krwayan finn rasanble pou selebre laniverser Bondie Ram, ki sinboliz detasman de bann bien materyel. Yer dan Kat Ser, bann lapriyer finn dir an loner Bondie Ram. MBC finn organiz bann lapriyer spesial pou so bann anplwaye toutolon de sa 9 zour la. Enn peryod pandan lakel nef form Ma Durga finn venere, ainsi avek larive Bondie Ram lor later. Sa inisiativ la permet bann anplwaye asiste bann lapriyer preske toulezour ki inkli resitasion bann verse an sanskrit du Ramayan. Bann devo finn bers lefizi de Ram pou selebre so nesans. An sa zedi, se enn zourne lomaz ek souvenir, 10 an, zour pou zour, apre ki finn ena bann inondasion mertriyer, 30 mars 2013. Ti ena bann lapli toransiel ki ti abat lor lakapital an enn kour laps de tan ek sa finn fer disparision bann lavi ek andey bann fami. E gramatin finn fer bann lapriyer a lantre tinel Port Louis Waterfront. Premie Minis ek bann pros de bann dispari finn apre depoz bann zerb devan stel ki ena an memwar de sa bann 11 viktim la. Le 30 mars 2013, lakapital ti viv so pir kosmar. Nivo delo inn koumans monte rapidman ek bann seki ti dan Port Louis, pieton ek otomobilis, finn sirpri. Parking souterin ek tinel inn piez bann dimoun ki ti ladan, enn parti lavil inn sibmerze, leres pei aprann dousman dousman ki ena enn gran trazedi, bilan li lour, 11 mor. 10 an apre, Porlwi pe rekeyir li. A lantre tinel ki relie kapital a front de mer, bann fami bann viktim inn reini. Personn pa'nn bliye sa terib lazourne la kot zot finn perdi enn epou, enn papa ou enn zanfan. Sa zour la, mo ti a la mezon. Zisteman, mo ti pe netway tanp. Mo tann sa. Mwa ek mo tifi, toutswit nou vinn Porlwi. Ler nou vini, ti tro tar. Mo garson ti fini perdi lavi. Toulezour, douler la pinse. Toulezour. Mo papa ti al travay, me se zis 2 er apremidi, le landime, le 31 mars, ki nou gagn nouvel ke zot inn al trouv mo papa isi, souterin. Sa fer deza 10 an, nou rapel tou, nou ena tou bann flashback ki'nn deroule sa zour la, parski sa zour la, mo'nn perdi ero de lafami, sete mo papa. Se landime la, kan mo'nn pas kot Zardin Konpagni, enn misie dir mwa, "Tipti, fek gagn tipti la." Lerla, kan mo al idantifie li, lerla nou trouve li mem sa, mo ti frer. Me pou mwa, ziska ler, sa mwa-si, toulezour kan mo pas Porlwi lapli, mo plore. Sa lane la, se enn mwa pli dir. Mo dir li pa bizin ale zordi, donn mwa enn koudme, nou ti pou al dan enn batem Pak. Li dir, "Non, mo al travay, mo rod enn ti lavi, taler mo vini." Enn sel ale zordi. Mon mari ki vini isi, ouver magazin ensemble avec ma fille. Elle a dit qu'elle a faim et son papa dit avec elle, "Allez, va acheter du pain." Et papa allait chercher l'auto dans sous-sol. Mo desann isi, ben, plein de l'eau partout, ben, polis ki di ke mon mari était là. Après, je crois pas, jusqu'à trouver le corps. Leswar li vinn kot mwa, ti fer gato pou lasemenn, patisri. Lerla li debout kot latab, li dir, "Mami, mo pa anvi ale, pa mo zour." Me kot mo pou al kone, sipa li pou al mor, pa konn ditou, ditou. Pa zis pou Sylvia, mo Jeffrey, mo ti zanfan. So mama piti mor. Nou bizin fer sa ki nou pe fer zordi pou temwagn bann dimoun lagravite e lasansibilite kan ou perd, ou ena bann pert imin. Me ena enn kes o nivo lazistis, ki kone lazistis ki pran boukou letan. Dayer, gagn 8 an ki nou loze, me nou atann ki pou ena bann devlopman de reparasion. Ini dan dey ek douler, bann fami finn rekeyir zot devan enn stel erize a lamemwar zot bann pros. Enn seremoni emouvant an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Finn osi ena bann lapriyer interreliziez ek enn depo zerb. Douler li parey kouma premie zour, dey bann dispari pou pran letan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn resevwar bann pelerin blese pandan linsandi dezord Kanwar pandan pelerinaz dan Ganga Talao lemwa dernie. Sete zordi apremidi dan batiman Trezor dan Porlwi. Sef gouvernman finn pran konesans de bann difikilte okel zot pe fer fas apre sa trazedi la. Pravind Kumar Jugnauth finn promet zot pou fer tou de so mie pou ed zot. Pou rapel, de devo, Rohan Doorjan, 22 an, ek Parmeshwar Dukia, 37 an, ti perdi lavi dan sa insandi la. 11 de bann 14 pelerin ki ti blese ek trwa paran de bann pelerin ki touzour admet dan lopital apre insandi zot Kanwar pou pelerinaz Ganga Talao le 16 fevriye dernie, finn resevwar par Premie Minis dan batiman di Trezor azordi apremidi. Ankor enn fwa pou exprim mo tristes avek sa aksidan ki finn arive, ki vreman finn boulvers tout le pays. Enn rankont ki finn dir anviron 1 er tan, kot Pravind Kumar Jugnauth finn pran not de zot bann doleans. Mo remersie le PM, finn tir so letan pou resevwar nou, tout lekip. Nou satisfe atraver ki nou bann doleans ki nou'nn koze, nou bann problem e nou bann difikilte ki nou ena, tousa, nou'nn koz tou. Bon, dayer, seki li kapav fer, li pou fer pou nou, e touzour mo la, mo remersie li. Mo remersie gouvernman ki'nn resi resevwar nou, me enn kote mo'nn perdi mo enn garson, pa fasil. Apre, mo enn garson plis dan lopital, pankor bien. Ena ankor trwa. Nou priye Bondie bann la osi bien sorti, parski pa fasil. Nou ena plis ankor bann zanfan ki'nn vinn prezante isi divan Premie Minis, ankor lor zot beki, zot lipie ankor malad. E selman, mo sir seki gouvernman dir nou pou fer kiksoz pou nou, kouma nou bann zanfan pe al lopital, zot pena ase mwayin pou pey enn loto pou ale. Zot bizin enn mwayin pou al lopital. Dan enn semenn, parfwa de zour zot ale. Me nou ti a kontan zot gagn enn lanbilans ki zot kondir zot depi lakaz, zot al fer zot tretman, zot vini. Rankont inn bien pase. Nou koz ar Premie Minis, nou donn li bann koordone kom fasilite transpor ki nou kapav amenn laplipar, parski laplipar ena zot randevou dan enn semenn, enn a de zour. Li pou fer demars transpor pou nou, plis de kote sekirite sosial. Disi 2 a 3 mwa, sa bann zenn la pou kapav retrouv enn lavi normal apre zot bann tretman dan lopital. Financial Intelligence Unit finn obtenir yer dan Lakour Siprem zel bann avwar Sherry Singh e de so bann pros kolaborater. Sa ord la konsern bann avwar banker e non banker e bann dibien imobilie, finn sezi plis ki 10 terin. Sa ord lakour otoriz egalman zel de bann aksion ek intere peyab a Sherry Singh, a so bann antite e a so bann pros kolaborater. Pli ot instans zidisier finn aksed a demann FIU, Financial Intelligence Unit, pou zel bann avwar ansien CEO Mauritius Telecom. Apar Sherry Singh, sa lord la finn osi emet kont so bann pros ek bann kolaborater parmi bann resortisan indien ek malgas. Bann bien imobilie ki finn sezi, zot notaman enn terin preske 5000 met kare ki finn akerir an me 2016 dan lotisman Le Bout du Monde a Ebène, enn terin de pre de 15 pers ki konpran enn batiman komersial dan Rose-Hill ek finn aste an avril 2018. Enn terin 75 pers ki trouv dan lotisman Vivea Precinct dan Rose-Hill ek ki finn aste an zwin 2019. Trwa porsion terin sitie dan lotisman Highland Rose, akiz an septam 2018. Enn terin de plis ki 1 arpan 9 pers ki trouv dan distrik Plaines Wilhems, enn terin d'enn siperfisi 20 pers ki konpran enn lakaz, ek osi enn terin preske 3 pers ki finn akerir par enn resortisan indien. Sa de bien la trouv dan laveni des Hirondelles dan Sodna, Quatre Bornes. Enn terin siperfisi preske 44 arpan dan domenn Union Park e ki finn aste pou enn som preske 202 milion roupi. Ek finalman, enn bien imobilie d'enn siperfisi 124 met kare sitie a rezidans Choisy-les-Bains, RIS. Sa bien la finn aste par enn om relizie indien an zwin 2018 pou enn som de 17,7 milion roupi. Dan sa ka la, Sherry Singh finn azir kouma enn tradikter pou sa aster etranze la opre noter, alor mem ki li ti an pos kom CEO Mauritius Telecom. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Ala nou rezwenn! Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion, akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Aster la, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan ki kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, be mo kamwad. Kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Oh, oh, respe. Communiqué de Lototech. Le jackpot en jeu pour ce samedi 1er avril est à approximativement 21 millions de roupies. 21 millions de roupies à remporter si la chance vous sourit. Lototech vous offre un bonus pour mettre encore plus de fun dans votre vie. Nouvel deor aster-la, Lasanble Zeneral l'ONU finn adopte yer enn rezolision ki viz etablir bann obligasion bann Eta an matier aksion klimatik, enn avanse istorik dan lalit kont resofman de laplanet. Nouvel letan aster-la dan Moris, sitiasion zeneral ena bann niaz ki asosie a lazonn bas presion pe apros par les ek pe inflians letan. Demin pou fer botan dan lasware, niaze dan lanwit, bann pos brouyar osi pou ena. Tanperatir pe varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek 24 ek 26 degre lor lakot. Lesiel pou res mi-kouver a niaze. Tanperatir pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato ek ant 29 ek 31 degre ayer. Divan sekter les, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lord 3 met sorti an otmer, demem ki dan lagon sid ek sid-wes dekonseye. Mare pou ot 23h58 ek demin 10h37, li pou ba 17h15 ek demin 6h02, soley pou kouse 18h02, 18h12 plito, soley leve demin 6h16. Madam, misie, sa zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.